Ministériu Saúde kontinua kapasita pesoál saúde hodi hala'o vijilánsia no jestaun ba kazu raiva iha Timor-Leste. Vírus raiva nu'udar vírus ida ne'ebé transmite husi animál ba ema, no sai vírus ida ne'ebé perigozu ba vida umana, bainhira ema tata husi asu ne'ebé pozitivu vírus refere. Durante vírus ne'e transmite iha Timor-Leste, iha tinan 2024, konsege hamate ona timoroan na'in 22. Kazu óbitu ne'e rejista iha RAEOA na'in lima, Covalima na'in hitu, Bobonaro na'in haat, Ermera na'in tolu, Manatuto na'in ida, Manufahi na'in ida no Liquiçá na'in ida. Tanba ne'e Ministériu Saúde hamutuk ho Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, kuarta-feira ne'e iha salaun Lalini Larigutu CNE Caicoli, Dili, kontinua fó formasaun ba pesoál saúde sira hodi halo vijilánsia no jestaun di'ak ba kazu raiva iha Timor-Leste. Iha kontestu ne'e, formasaun refreshing ida-ne'e importante tebes atu reforsa kapasidade profisionais saúde no veterináriu sira iha sira-nia área ida-idak atu halo kontrolu, ba ita-boot sira agora atu oinsá atu bele prevene ho vasinasaun animál no mós ba ema, vijilánsia epidemiolójika, promosaun saúde no jestaun kazu ba raiva. Koñesimentu no prátikas ne'ebé ita-nia profisionais sira sei simu iha formasaun ne'e mak sai xave atu hadi'a resposta klínika, akonsellamentu komunidade, no koordenasaun entre saúde umana no veterinária. Ita-nia governu, liuliu Ministériu Saúde no Ministériu Agrikultura, kontinua halo esforsu maka'as atu aumenta kobertura vasinasaun ba animál no ema, mellora medidas vijilánsia no asesu ba VAR ka vasina antirrabies no RIG. Fortalese jestaun kazu, inklui asegura lojístika relevante. Formasaun ohin ne'e reprezenta marku ida importante iha esforsu koletivu atu proteje sidadaun ida-idak iha Timor-Leste. Reflete kompromisu forte husi nonu governu konstitusionál no Ministériu Saúde ninian iha reforsa vijilánsia ba moras, resposta sedu no koordenasaun intersetoriál. Mas ohin, ita ko'alia barak liu kona-ba Husi tinan 2024 to'o fulan Outubru tinan ne'e, kazu asu tata ema iha Timor-Leste hamutuk 4248. Kazu sira-ne'e espalla ona iha munisípiu sira, exetu munisípiu Baucau ho Ataúro. Diresaun Nasionál Veterinária mós rejista asu ne'ebé deskonfia pozitivu raiva hamutuk 196, no husi númeru ne'e, asu 179 mak pozitivu raiva no 17 negativu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.